Welcome to today Fresh Manna. Abuse pleasure. 1 John 2:15. Make una no love this world or the things wey dey inside am. If anybody love this world, the Papa love no dey inside am. No love the world. This scripture dey warn us make we no love the world system wey dey stand against God. John 12:31, James 4 verse 1, and 1 John 5:19 all show say the world system dey move opposite from God plan. But first, we need ask ourselves, wetin really be the world or worldliness? Romans 1:25 explain am clearly. Worldliness na when person leave God truth and choose lie. All religious way no follow Christ dey build on wrong belief about God. Dem no be different route to reach God. Worldliness na when person dey worship and serve wetin God create instead of worshiping God himself. God create many things to make us to enjoy, so to give us to enjoy. But when pleasure come turn to the main focus of our life, or when we dey enjoy wetin God no approve, na abuse of pleasure be that one. Many people dey misunderstand wetin worldliness really mean. Worldliness no be only action, na attitude, na spirit, na atmosphere wey dey soak society, dey soak individuals, and sometimes even dey enter church people. Worldliness na mindset wey dey put self above everything and above everybody, especially above God. E dey ignore God command and God ways. Worldliness no dey show love for the Father at all at all. The love of the Father fit mean God love for him children and the love wey we suppose to get for God. But person wey dey worldly or dey abuse pleasure no fit be friend of God. Person wey dey abuse pleasure na friend of the world and enemy of God, as James 4:4 talk. If Abraham be friend of God for Genesis 18, Lot na friend of the world for Genesis 19. That make am the enemy of God. Worldliness dey show itself for many ways: selfish habit, wrong pleasure, chasing material things, ambition wey no get God inside, and lifting yourself up while you dey bring others down. Na when person dey turn everything to God for im life except God himself. Some Christians dey behave exactly like the world. Because of that, dem no fit understand or enjoy the spiritual richness wey dey inside God word. Dem dey jealous, dem dey fight, dem dey quarrel. Apostle Paul warn us for 1 Corinthians 3:1-3 say dem dey still dey behave like babies for Christ. Pleasure na gift from God, and we must always remember say na God give us this pleasure. 1 Timothy 4:4 talk say everything wey God create good, and nothing suppose to dey rejected if we receive am with gratitude. Meaning say pleasure get correct place, and we suppose to thank God for am, no be to abuse am or put am above God. But today, many people, including Christians, no get boundaries at all. When e reach pleasure, dem dey ready to sin just to satisfy flesh. This kind mindset dey abuse God gift of pleasure when we no do am moderately. We must set boundaries for pleasure. Ecclesiastes 2:24 talk say man fit eat, drink, and enjoy labour, and na God hand e dey come from. So pleasure no be bad thing, but we must enjoy am and in God way, in a healthy way, holy and balanced manner. But once pleasure comot from the place wey God put am, e go turn to abuse pleasure, and abuse pleasure dey lead to destructive behaviour. Abusing pleasure get consequences, sin, and many negative results dem. Romans 6:12-14 warn us make e no let sin reign for our body. 1 Corinthians 6:12-20 remind us say we must control our body in holy and honourable way, so we no go abuse the pleasure wey we dey enjoy. We must avoid anything wey God call sin, even if e sweet. Pleasure no bad o. Na when we abuse am, na e go come become bad, and na there e come begin dey destroy. So make you dey careful of how you dey use pleasure and how you dey enjoy am. Reflection question: for which areas of my life I don allow pleasure, comfort, or personal desire to take God place and command? How I fit enjoy the good gifts wey God don give me without abusing them or putting them above God? Wetin be the boundaries wey I need to set so that my choices go honour God and keep me away from worldly living? Make my prayer come be, Lord, I dey ask for wisdom and guidance on how to enjoy your gift. Help me understand the boundaries you set for my good and make I honour you for everything wey you dey do. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue sharing this gospel and changing lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel here for Telegram, na Fresh MD Vo, For WhatsApp na Fresh Manna Channel. For blogger.com na Fresh Manna. And for Linktree na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.